Hnub peb kho tus pog lub ntxa tas los, los noj mov, noj mov hauv tsev. Yog me nyuam xaiv los me nyuam Hmoob, tej laus xaiv los Hmoob lawm, nej xaiv ces yog me nyuam Hmoob lauj. Lub no yus pom yog tus hais tias tsis muaj tub, ob tug tus txiv os, tab mas lub no peb cov tub kwv tub tij os, cov ntxhais cov vauv peb sawv daws ho tuaj kho tau pog lub vaj lub tsev ces no kuj ua ib leeg tij rau nej tsis pom qab hais dab tsi tab mas ces no ces ntseeg los cov kwv cov tij cov ntxhais cov vauv los sawv daws nyob khaj khaj mus ces no ces uas nyob ciaj hluas twj hluas laus xwb tag nrho cov tub kwv tub tij cov ntxhais cov vauv tib si na. Rau nej cov pog cov yawg thiab cov niam txiv cov kwv tij sawv daws tib si, uas hnub no sawv daws thiab peb cov tub me ntxhais me xeeb cov peb tus ho mus kho pog tej nyuag vaj tej tsev no ces tsis pom qab li cas, ho peb me lwm rooj ho ib tug me rooj no lawm. Qhov no mas lawv plam tsev xwb os tsis muaj rooj. Sij hawm no txog caij haus cawv lawm, haus li peb khob thiab ib tug nyuj kub no na. Yog pib tom hauv paus rooj no tuaj na. Kuv tsis tau sawv daws nyob no coj mus yuav kho tej niam laus tej vaj tsev mas no, peb sawv daws haus zoo, muaj qab hau los, ib txheej kho rau ib txheej, sawv daws zoo mus kom mus na. Nyiaj txawv los nej. Tso seb hnub no no zaub dab tsi ne. No li no xwb na. Mus kav tsij, mus nqaij, mus kua txob, zaub nyoos, nqaij xyaw taum na. Qab heev na. No yog peb ua kev cai mas peb noj li no xwb na, tsis yog tias ib txhees mas nws tsis yog tias peb ua kev zoo siab no ces. Haus cawv qab tiag tiag na. Rov qab rau cawv. Cov cawv no mas qab kawg. Rau puv kawg. Haus, haus puv kawg. Ib pliag ib pliag no mas. Li no, cov no mas peb cov kwv tij Hmoob Lis tag nrho. Hnub no kho peb tsev neeg Hmoob Lis tus ib leeg pog lub ntxa los mas los saum no na. Ntawm no tshuav ib tsum no thiab na, tsum ntawm no mas coob kawg thiab na. Noj ho lom zem haus lom zem kawg na. Cov no mas puas yog tus phuam hnub no peb mus kho lub ntxa ntawd cov xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho na. Sawv daws tuaj pab kho coob npaum no na. Haus cawv khaws pib, ob kwv tij, ib kwv tij haus cawv khaws pib. Haus tau lom zem kawg hnub no. Hnub no haus tsis qaug tsis mus tsev kiag lawm.